Head sõbrad, 2017. aasta 20. aprillil toimus Tapal pidulik tseremoonia, millega tähistati NATO liitlaste lahingugrupi tegevuse algust Eestis. Avarivistusele järgnes raske ja oluline ülesehitustöö. Kuid täna, 5 aastat hiljem, on meie lahingugrupp edukas näide toimivast kollektiivkaitsest ja liitlaste solidaarsusest. Tänu tuhandete Eesti, Suurbritannia, Prantsusmaa, Taani, Belgia ja Islandi sõdurite pühendunud tööle on meie lahingugrupp sõjaliselt usutav ja lahinguvalmis. Liitlaste üksused on integreeritud meie esimese jalaväebrigaadiga ja koostöö on läbi harjutatud igal tasandil. Nad tunnevad Eesti olusid tänu ühisele igapäevasele väljaõppele ja paljudele õppustele. Seda on toetanud ka meie kaitseväelaste pikaajaline koostöö Briti, Prantsuse ja Taani relvavendadega välisoperatsioonidel. Täna, mil me jälgime südamevaluga Venema käivitatud täiemahulist sõda Ukrainas, on liitlaste kohalolek Eestis eriti oluline ja kõrgelt hinnatud. Saan kinnitada, et NATO heidutus toimib, kuid meie julgeolek pole praeguses julgeolekolukorras päris valmis. Peame pingsalt liitlastega koostööd jätkama. Eesti suhtub riigikaitsesse väga tõsiselt ja on lisarahastuse abil märkimisväärselt kiirendamas meie kaitsevalmiduse parandamist. Liitlased on kokku leppinud, et Venema pikaajaline oht nõuab NATO kollektiivkaitse otsustavamat tugevdamist. NATO on Balti riikides juba sõjalist kohalolekut rohkem kui 2-kordistunud ning Tapal ja Ämaris paikneb ligi 2000 liitlassõdurit. Tervitame neid otsuseid, kuid sõjaline oht nõuab nii Eestilt kui liitlastelt enama tegemist. Peame seniselt heidutushoiakult liikuma tugevdatud kaitsehoiakule, mis veenaks Venemad, et mis tahes sõjaline rünnak NATO vastu ebaõnnestub esimesest hetkest. NATO lahingugrupi 5. sünnipäeva puhul saame täna tähistada meie riikide vabadust, demokraatiat, ühised väärtusi, sõprust ja koostööd. Meie liitlassidemed on tugevad ja tagavad selle, et Eesti ei jää enam kunagi üksi. Tänan südamest kõiki, kes panustavad Eesti riigikaitse tugevdamisse. Koos oleme tugevad!